Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imam mangaramoti hati-hati roha dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus tohatai. Amen. Horas madihita. Hatani debata di bagasan mingguta sadarion. Imam minggu pawaluhon dung trinitatis. Hujaha madihita sian hatani debata natar surat di Roma bidualu ayat 26 saharodi ayat 30. Roma bidualu ayat 26 saharodi ayat 30. Sonom marido disi tangiho kamuma. Alai naktod diurupi dohita di hagaleotai. Ay dakta boto manangaha. Natamasi pangidota gabe diodiho to diido hita marhite hite hatana hinoihonna nasotakas hinatahon alai diboto sitadda rohaido na pinarohahon nito dii ay marguru tulomo ni rohan di debatado pangod dihononna diaka nabadiai alai taboto do saluhukna do manupak tunadenggan dia akan marholong ni roha di debata akan najinauna sian tahinahian ayakan natinadanahian ido ditodo asa gabe tudos na sida tuak kapangalahon ni anak nain asa ibana na parjolo tubu sian torop anggina jala kanauk tinodonai ido dijo jalan najinounai ido dipitori jala akanak pinitoran nai ido dipasangap ima sahakna horas madihita saluhuna hola nama zo mga lusi ay nakinna mga reddeya sehira na sohosora niyama hubigi nawaro na yung narakuro guys horas madihita ima Odo suara niyama, gue nak kiningani suara niyama amadui. Nah mulai macam itakon siasada suku-suku. Boha molohudok tuhita saluhuna. Sude hita akan napinili ni debatado. Buat porsedo amisi? Atok salinai hudok. Sude do hita akan napinili ni debata. Jina marpungon na sude akan napinili na jinou ini adalah orang-orang yang terpilih dari Allah. Suku-sukuku hiado debata salah pilit atau dak salah pilih debata mamilit tamusudi. Salinai dak ya salah debata mamilit ruas ni HKBP kuala tungkal songon napinili ni debata. Suku-sukuku sonari napa dua kon. Boha sarupa do pangalahon tu pamilito ni anggon mulai mahoho matto anggon nakininga nina mamanggurasana na pinili ni debata alai du kosaha sarupa do tu panjowo do pamilito ni jauh boha sadak sarupa gumodak pikiran emosi dohot portibion manait tita alai lobi siani Hupinjam majo istilah ni napinakke ni si Musa di epistel tai. Ahadi do di si ia hitao sude akahasian ni debatado. Biar kamu sudah mai. Ngai pilit hasian dope. Jemolo idoko kana kasian dohonoku ini adalah kualitas terpilih. Molo tabereng sian istilah ni anak kasian godang dipakai. Anak kasian ni anak emas. Itu kan? Anak kasiani golden child. Anak kasiani permata hati. Anak kasiani buah hati. Semuanya itu menggambarkan betapa hebatnya seorang anak kesayangan. Golden child. Biar kamu istilah bahasa Inggris yang sangat luar biasa. Anak kasihan, anak kesayangan. Di bagasan bahasa Indonesia. Dia mana yang dohononna. Kita ini adalah orang yang diistimewakan. Kita ini adalah orang yang sering dipuji. Kita ini adalah orang yang sering diandalkan, yang sering diperhatikan. Todok, molo anak kasihan, sering kau dipuji.
Anak kasihan diandalkan do. Saunari tabadomu dua kualitasi. Napi nilit jala anak kasihan di debata. Tangan dong bisa betul si rehab deh. Tangan dong bisa betul na mental yang setengah. Tangan dong be dihitam mental yang gampang menyerah. Tapi kita akan berjuang sesuai dengan apa yang diharapkan. Alani sudah maju menio pandorana sudah. Do situa sudah akapar tohonan sudah. Ikom mangolu isod do hita. Mauliate ma Tuhan. Sudah mado. Mauliate ma Tuhan. Ala ditodoho doau. Gabe anak kasiam. Ikolas ni rohamdo bainoku. Amin. Adong do dua konsekuensi ni anak kasihan. Na perjolo konsekuensi anak kasihan ima tumbuh dengan rasa percaya diri yang tinggi karena dukungan penuh. Ikon hebat. Baru hebat do. Hamu menilai dah. Unang dongan nai bereng. Sian udo unangin na. Audang molo sauni marjamida. Saunari koreksi diri be. Molo napi nili anak kasihan di debatado. Hebat doho di debata. Las do rohani debata ibe ko manang na las ni rohab boy luluiho. Puas do debata mamereko manang na puas ni rohab boy luluiho. Siapa yang mencari kepuasannya? Siapa yang mencari kepuasan pikirannya? Dia bukan anak kasihan. Dia bukan orang terpilih. Ay sifatana mangulod do honok kudo. Holan hatabon ni huto-hutok. Holan hatabon ni emosi. Ido ilului halak. Alaidang dilului, apakah Tuhan semakin dipermuliakan atau tidak? Ima konsekuensinya. Alani euforia, semangat ni anak kasihan di debata itu begitu tinggi karena satu hal dia tahu, saya hanya mau mengerjakan apa yang buat Tuhan saya semakin senang. Ima, besok hari tak bereng mah. Kona dong, hamu memanangi. Pas dong, hamu mama mereng. Manang huroba idia magumodang iluluiho las ni rohan manang na las ni rohan itu hani ngalam borak biate dakalusep yo asabere kamu inobanna molo solas ni rohani debatado pe alani koreksi aku diriku Tuhan dang boy dope hula hon hobar tu pamilito mi dang boy dope songon anak kasihan wow inobanna dampak ni negatif ni anak kasihan ima menjadi tertekan karena tuntutan kesempurnaan dang diulah menangah ido kokoho anak kasihan HP murado ho madele ido kokoho anak kasihan alehon na kecewa do bapakmu beko ido kokoho anak kasihan alai gabe halak si maklumat doho anong gozol masoni si makluman hola lewat ibana tole mak ngalewat si manurungi maklum maita itor sude mangapos sadorana saunari molo lewat to hormat do halak mananongin na do buti apa sabay no musongoni toy madabwa buam mati nama pangalahon na hindi ba no musingoni. Artinya saudara ini menjadi koreksi diri. Aladi do adong konsekuensi ni anak kasihan. Dia mai 2 Musa 10 ayat 5. Ope molo ditangiho kamu suaraku. Jala diradoti kamu padan nahubaini. Gabe anak kasihaku mahamuna sian nasa bangso. Saigok diaudo lihat portibiol bereng. Molo ditangiho kamu suaraku. Suara ni debatado si tangiho nopton. Molo anak kasihan di debatado ho tangihon suara ni debata. Unak suara ni solmet mi tangihon. Baru iya kumudang. Molo solmet mi mandokon manggura sama pakilalamu. Molo debata buah sadang. Ido benda tubuh ka kelompok di Huria. Kelompok misi mangatur. Kelompok misi manurung. Kelompok misi nenggolan. Ala boha tangi utangi do ibane isi daripada suara ni. Saunari husukun suara ni debatado itangi oko manang na suara ni Portibion. Tunjuk tangan majo hato bisa mana manang yo suara ni debatang.
Ima piga mau nih bere kamu, asa bere kamu. Asa bere kamu matang bo. Jadi dak pola halak putena ku au mahu puteni. Ayang go mamuteni halak kana muraki ta. Ngahutan dah ho kawan. Opung mu pe hutan dah do bollo. Iya hoi tak dah do diring. Au nang josong niat to. Lihat, kita harus evaluasi. Lalu yang kedua, molo diradoti ho padan nahu baini. Itangi ho kata di debata, iradoti padan na doh debata. Ama padamu tu debata. Ama. Toya kainata ama padamu tu debata. Ingot bereng bayak ko jo buhini na amata. Sabelingok padamu ba coban. Dawa so nang murah-murah ita mo horot. Aw dang lomo beru aku gabi amana inatan si manurung obah ngalo jawin de mana. Binatan si maho. Soboy mu say. Hola ni bere kona asing hati-hati. Iula hoko hona hirpipi ho kawan. Mah, ala ni mulak tu padan. Pangurubi do inata dia matana. Buah pangurubi do, baru mah. Adong buah mato masuk tupungan nama ala sotar tahun nabi jabu be. Ujung masuk me benda tupungan nama pelarian to. Ai sodde bana boy mekel. Ala ni jabu ikuci do terus. Dak tolak manangahon ujunga isoddo ibana bebas medok silhonon nato. Adong buah na songo ni. Saya unang madog daw may isang manasing may. Dawa sa mula jo ita tupeda nohon. Nasongo nama ho ahama pedam. Amaido ulu ni rumah tanggana. Amaido situan ni malim. Boha merdalan do. Oras metuan nami. Anggo hata. Abu do amai jagoda. Cicak piwo to dia sebo ho. Unak pula do. Kuto da cicak. Ibo to do na ho amai jabu. Anggo holani do saunari padamu tanggung jawabmu apa? Paido ba? Dak sol hepeng na hurok. Ay nga bumodang nuay ngolo inataw jago pa carian na siya na mata. Alayang go ha amaw dang boy mago. Ayaw biar iban na sulo maniup tas ni nataw. Ay boto amo do mulog gabiyaw maniup aw mamapetsong non nabuti. Mabuti man na nangulo. Alali jaga tohonan ha amaw mo. Gua maun. Utaw mo da ba? Bere kakak ni asa tadom abang mo inna. At sugari sinuk ni natay. Buado abang jabu ka. Horas mana gugudo tangyang giba madur punito rinda do. Ang gugaya ina mate. Dan dia nak hudok suatu kacik ruamu ba suatu sipak kulingi hamu awan no nido tuan nami na hujaga. Ayala na parheo nama do. Boha, boy do peho pangajari di jabu. Anggo tu som mengaku mahinta. Ayaw pe inataw do mangajari dagi di jabu. Bah, iko nak kuat di dagi do. Ay do pe berhasil marga menurung gue inikna. Asay boto hamu na so. Tay sudah kama tepuk tangan jo tuak ka ibu-ibuan. Sudah unang do ibu-ibu mertepuk tangan ama do alani hebat muna do. Ngabe boy na hudok ko muse. So tungado ama pa jago hotu ina. Bertobat. Ada lagi? Ido ngasonongin na buti. Toy matuan nami anggo hita kamau nani atur rinata do sudeo tuan nabi horas ma marado pon ina taon mabuat seripe maollo apalagi mabuat monang na penting aman keluarga itu do ate dangi romo unang go tu parkati ko burju tu inata hurang burju abe tio jaga be ingok padanna akasitua do tayo na berjaso saunari akasitua ahama padamu tu debata hupai ngok situa unak tersinggung dah dak tu padita homar padan tak beha maralo ho tu padita gabi atiriko
Ibo to hamu do atirek. Mundur hata dihitadui. Ama padan di situa tiki majalo pasu-pasu. Di sonna sida nuaeng jongjong majalo pasu-pasu siakko. Ingot. Holat tu situa do idohi kalimati. Tu pendida dang idohi. Tu bibel pro dang idohi. Tu guru huria. Tu pertohonan nasing dang idohi. Holat tu situa do idohi. Di sonna sida nuang jongjong majalo pasu-pasu siakko. Takas no. Atong balosoni suredo situa natar pasu-pasu. Hima. Hai na dong. Asa ta sadari ulaonon. Somago karisma itu nami. Jaga wibawa. Natar pasu-pasu siya debatado hamuna. Holan na mga pehopata nga do situ. Pendida. Anggo nama masu-masu isi do. Debata hobar tu hata ni agendai. Je mangula masituai hobar tu pasu-pasui. Amen. Ba memang naborata gabe situa tuan nami. Mangorong biang isi manurung si bojolma. Alai mangorong biang isi tuai godang mahata. Holan na mangorong ido biang isi tuai nina. Habe dia me biang naso mangorong. Abe ijaga beda. Ayaw sukut-sukut doro aku nak memere kalau di story. Ngaroi beda ba ngatar binuk kepak katayon. Tuani marou dan nabudaria teh sosongon nanggalingon. Ho pala otsudi. Do nama asan wae naro aku baga sebab. Contoh dona hodo dang na dia. Alai hutorucum bajahita. Saunari molo na pinili di debatado hita. Sudah molo na pinili doho anak kasihan di debatado hita. Hobar matu tema ni mingguon. Panupa ni debata dia kena pinili. Nak bere kamu nama. Asinggo pasu-pasu. Asingdo karya. Asingdo silehon-lehon di debata. Tuaka na pinili na. Tuana kasihan na. Dia mai. Diurupi do hita. Dihagaleotai. Jadi sotung iripuhamu sudah nagale urupi. Alai tuaka anak kasihan na pinilik na ido. Alai tuaka na manangi hokata na ido. Alai tuaka na mangula hopedan na ido. Ido diurupi di hagaleone. Alani adorak suhu patorang lebih lanjut. Saunari buah tasadari do nagale kita. Buah isadari hodo nagale. Ala nang adong zolman naik pajago-jago kon HP so jago. Ngagudang nuang zolma pahebat-hebat tok HP so hebat. Auro atalaen. Ame tok ko pajago ho arta. Salpudo. Sedianai huruan nuang deposito. Buang. Jabatan berakhir. Bah, buano muartami, buano mujabadami, boto hondo, nagudangan di hutan nami sehat, botohon na jago alik termati dong. Asai mereka mudah nggak dong. Jenio sudah perpunguan ya kanagale don. Ini meneber kamu sarupa do perhudullah. Au pe muludang barulau na usiwa hudul. Iban na isiwer nakin hudulan muna buti. Baru na hudulan ni Allahon naro aku ti. Unak pola la isi pero unak pola ibat tole mamolok kursi malas misi sude dang anak pola pasi ngasih ngoni. Padahal masa tabering jod sude. Dang adong mabek kita hebat angko siya diri tado. Akui bahwa kita ini adalah orang lemah. Matius 26:41. Daging itu adalah tubuh yang lemah. Dan dong, molo nagale don, jangan sok kuat, tipulan non. Jangan sok hebat, anom madebu. Lalu jangan sok pintar, sok lamotoan non. Wah, asa tayo paluasi nguluon. Ido banda, molo gale do pamatangon.
Roma Pemasmur madok. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Akan agale dulu soni. Allah ni molo galeko rotu debata. Molo dak tolakmu menangahat datang kepada Tuhan. Lalu di dalam Tuhan saudara akan menemukan jawaban yang pasti. Alai sebetulnya bahasa Batak ngodon na tumabong. Usaha majodi kita bahasa Batak. Ngada, ini sangat luar biasa. Debatado haporusata dohot hagogoota. Pangurupiot situtu di hagogotan akan namangonai itu kita. Molo adong hagogotamu, molo lam galeko inang, molo lam marsak ko ibagasan golumon. Debata baik kaporusammu ibana donatuk mangaleho gogo diho anggo portibio parsatokina don alai debata ido nagabe haporusan tuk pangalu-aluan memberi jawaban akan segala keluh kesah kita dalam hidup. Molo ido debatai na pargogo di kita Roma homa dapoton ibana ido banda berkamuna. Molorohamu marminggu adok persoalani lumubang ko pakilalan. Molo adok persoalani martangiak ko tu debata lumubang ko pakilalan. Ibana ma haposad do ibana. Ido bana ido ko pamasmuri bagaimana dia menyadari kekuatan Tuhan itu dalam hidupnya. Atong bolosongon ibu amadalan. Roma homa dapoton ibana marhite tangyang. Ngabe ala marhite tangiang do boy hita torus margogo mangulaho nakkaulauno. Bereng mada mulai hosiat tangiang. Tab bedogogo mangadopi ngului. Ubuak majono ay. Molo SMA ta he anak komuna. Ison do pe sekolah manak tujam bido. Ngagu da ngatujam birate. Husukum masuk ngatolak bumurai laos mahasiswa tuluaran ngatolak bumurai alai berhasil lo do mabain tangiyo to akamata husukun ala ni gogombo amang boy survive keluarga sampai sonari ala ni gogombo na sinuami boy tubuh ala ni gogombo boy mat parbuya kana ni ulami dah. Tungalani debatado bereng inak setabi bohi toy kacabejo bohina boha alani gogom do boy segari torus anggwala ni sita onono do tuen nami horas ma ngagudangom maheu nasotikina. Tapi lihat bagaimana Tuhan itu menjawab. Hidupan nau sehudo ija bagasan jamitaku. Tolong orang muda, percuma kamu pergi ke salon hebat. Perlu kamu menata rambutmu dengan tata rambut yang hebat. Anggo sursar roi sodang adong lapatan di. Alai pasti kau menyamat di sonalani tangyangmu tu debata. Maka kesegaranmu sebagai wanita akan semakin luar biasa. Amin. Ido bandai kona kuat do. Au sehudo don. Partangiang goinat tajabunamion. Partangiang godak danahi. Molo satabi molo murup pami molo hubigi tangyakon Tuhan pargogoy mamata jabunamion asa sehat manguluho kuria minna itor songon na madisirro pakilala hugilala kaina pesongoni je molo songon nasing pakilalamu to amata pasti kiberko paginei anga pasti berko modum manang nadangi kan itor pagogo masuaram Tuhan di mana goton hubuan mata jabunami sisak kipulot tuho dak tola pau beangko siap perdagingoku alai hodo hapor rusakku margogo mau mabain mangadopi ama si sada-sada bereng ma anggo so bertobat tibana dak kuboto ama habil asa bereng oto gugu ni tangiang oh daripada mak nanti papa pulang agak malam ya, iluari maho torinna. Suarong lapatan ni. Ati emang mau didok kocong nilas doroham. Dereng jo, weani na tahun, ngai lihat be kesempatan iluari maho indah. Elah iluari dong. Abe,
Jadi tumago matangyangmu pergugun. Ada ka maksud dah? Abe. Markala pasawit doa mutahay manang namarikan. Markala pasawit. Ipe buam matutuhani. Tuhan geleng-geleng ko parbuan ni sawit itong kalon. Bay jo belge-belge Tuhan asa tibok kilo na balin mo. Alay hapor siya itangyang mo. Boy do tangya konot to namaralo tu iba. Boa ni tangyang mo. Amatas tetangga namiot tu hadang lomo berohak ku mamereng. Papida mau cianon unang nimmu dang mukipidai. Alana itu oribana do jabunai. Bargogoi mau Tuhan mangadopi tetangga nasongono. Wer kamu gogo do? Ay dang mungkin tinangyakon laos ni hosoman. Mungkin dari rohmu. Alani tangyang om mabaen. Dungi muse dohonok ku do marhite tangiang do boy tahamuliatekon akana masa atik pegodak sitaonon ujajo dihita da dua musa 10 sia eopati nunga di dahamu nahubaini tu halak misir nahubuani hamu hira di atas ni habong ni pidong raja wali pasahat hamu tuau ngai dia nasida ngadi pegunungan Sinai lembah Sinai. Lapatan na lembah Sinai, ngai sobe gunung Sinai ngadi lembah nai nasida. Marpungu mana nasida di si. Roma debata marhite si Musa. Dok tu bangsoy. Songo pidong raja wali doa upaluahon nasida di Mesir. Kan nabura do na minggu na lewat do piau mulak mabuan to rohani sian Israel sahat tu Eropa tu hutan isi mamensen. Jadi lewat mahamisiani jibu huboy mahubayak konor rapi di monuai pas mesi hami suhu 41 derajat bekamu sama hokma itu panasnya minta ampun gabelau marohaku bangsoi merdelet di si pasti do boy umohop siani kemungkinan kan jala realitas napa dua honida ternyata di padang gurun godang do ulok jala ular berbisa. Sewaktu panas terik keluar mau siana sarra. Isi mai turbingi nasida. Dia seber kamu najo 3 bulan pertama itu ternyata penderitaan sudah banyak. Alayah hadi batamandok. Pasahat tu bangsoi. Songo pidong raja wali doa upaluahon nasida syamisa. Haci nuaeng, posa nuaeng, alay ingot. Ngadi pelua de bataho marhite pidong raja wali nanang dohonok ku dia una kolan na haci di bereng kawan bereng godang do nau pinatupan di debata godang do nauli na pinatupan di debata wah godang gua bang takas do ada ko marga manurung iso 7 tangan jo along ko oni onne batu bapak tu do burjui mana san makini manangihon ala manurung go habe ada ko marga manurung sian aho sekolatan arte kuala tungkalong dangado siak kita ado ngadong jabung nuangiso mah boha hiai pikiri ho yang berjabu ho iso bang olo hubering bohim ngasa to ngamelayu ho nuai kanino asa mere kamu alay husukuma adong ko nahacit unang nahacit na ibereng jabumi mabereng dakyay ripuhoy bereng mabuhi na kusongon halak melayui ima bereng ngabe awison na tua-tua nalansia godang nang dohonokku una kolat tumit dugul-dugul nahacit ibereng ayah salah hidup ay baba mang suboy be dugul-dugul be unang nimu alay bereng ma godang nadenggan godang nadenggan ima bereng paho pumi adong ko parumemu boru manurung ima ba bereng ngabe ay buasa holan naruai asa tabo bereng molo mampu do mameringatkan uli kenapa yang lemah saunari ngai begi hamu biau ngasa to ngajo mau nomor jami tahun
Mana ruas na. Tahu masuk? Daktar dok go piamang. Aleho lagogo ni suara mima dak tanggungan imu kan? Wah, sa gogo ni suara kipatangi-tangi onomu. Adong go na tabo na hudohon. Nda tabo-tabo na ima bere. Je mula-mula kawan lihat sianon ama tahonom aku na berbed ay naganting kami manusipat tidak manurunginin mo na unak pola do birong ko HP iba na unak ni munang dohi na dabo-dabui maingot abe berek pandita mon adong ko naroon na ni ulan yon adong ko nadenggan boy do mangi na denggan nai sa tungaham Kasi mereka kamu. Ela subuh ini berengo. Saunari, molo tababalik, molo naroa siya koi may mereng debata buama. Asal mereng. Adong nasanggup. Saunari akalan siya. Adong ko nasotabo siya parumaydo tehelami. Alay adong ko natabo. Natabo-tabo na imaingo. Tunak saba kolesterol mo kawan. Dia idang dahonok, isi do mabay sahih mo. Hala ko manang naho. Ha? Ho. Buasa naik tensi, isi mabay ni halakan do manang naho. Ho. Isi mabay naik gulam, halakan do manang naho. Ho. Isi mabay naik kolesterol, hala ko manang naho. Ho. Bertog, mai do nahudok. Ima hala na martangiang. Dia bisa melihat hal yang positif. Penganti baru do bihamuna dua. Tang be. Huripu penganti baru do nahudo. Ba mauliate matong segari do nahudo. Alai manang nabo HP, ay nama rumah tangga pe 3 bulan do tebu. Ido kan? Dukonia hama sude. Ho mama dohi manang naha ido nang dohonoku. Alai manang nabo ha ima. Saunari aka ibu-ibu. Sudah ibu-ibu dah? Sudah ibu. Bayak ko jo suamim. Ngabe ko bohina. Saunari ingo ma, dia mana deng kasih suamim. Tiop. Sudah ingot akan nabur junai. Amen. Na roanai mula saunari blokon. Atau suku-suku hebat do suami mi. Tepuk tangan matu suami mo. Jeu nang adong be maben di sosmed dia do social media sugut. Ima anggo mata jabu damion tole manian. Di mana semua ni? Roma musei nata na sapingai. Aku sudah tahu loh maksudnya apa ini mana musei. Baje hola kalamat tambah hatan di halak di luar. Ngabe? Jago do HKBP Kuala Tungkalon. Na jago nai maingon. Marpesta mahitan non. Lomodo roham mamerek panitiaon. Na burjunai mabere. Manek si bangunota. Konsistori. Boy malenom muna taboy. Ise manon nek katok mulak. Tahu ise berjujur dia conari daripada huberengan non habis mulak. Ise mana nek katok mulakan non. Jadi bereng ma isero kitu panitia tahe. Ini do maksimal bun. Bereng mamang marbun dangadong namulakin naon. Alai suku-sukuku sanggup boho mangaliam mangan? Sanggup. Alani dang urang adong mulak ga. Boy do dongan nahurangi pestaon. Boy do berengotan adeng ganai. Adok sahih ni halak batak. Pestana do pesta alai bana makatai. Ay so huboto pesta hurian namion. Si panganon nai main na si panganon mudoi. Toy ma si pamereng muna huida hola kuhata itu si gabita bagad jangan nodo torut somma. Mari tetangi yang goboy tahat tidak bahwa Allah itu tidak pernah gagal. Allah yon memang nagudangan nasubui tatang yakon. Abe gudang kan? Alana adong do masana ala ni gudang di parukilon. Dang binoto manangahay tangyangon. Uzunga, tole matuhan, ko pasama to. Habi gudang ko na pasato non. Daktar do be. Uwas ada contoh dia muna da. Ada seorang pendeta
yang sudah lama menantikan kelahiran seorang anak. Akhirnya Tuhan memberkati rahim istri pendeta itu. Singkat cerita, karena hari kelahirannya sudah lewat, kemudian ibu ini bergumul terus dengan bayi yang ada di rahimnya. Gabe sampai pola sa borngin godang tragedi di borngini, mabain nasi dadang budum. Amol budum itu. Alai subuh pagi-pagi itu Roma suster setelah kesepakatan ibu mainatai langsung tuh ruang operasi. Dilakukan tindakan pagi-pagi itu. Paditaon nga terharu nga loja dang iboto be mandok manangaha be taho. Saya neng martangi yang ibadah tutuani dang dokter dokon na manangah ujung na naholak keluar. Siapa mangan? Ya Tuhan. Ya Tuhan. Ya Tuhan. Base holanima. Padahal pendeta yang biasanya bisa merangkai kata-kata dengan luar biasa. Alai daksa dia leleng, suster memanggil, "Pak, mari ke sini, lihat anakmu sudah lahir. Dan istrimu sehat." Ibereng gimana mana ngai amangu Tuhan. Iya lusi hodo tangyaku Tuhan. Ibereng gimana inatayatik pegale yumma ibana keningai mau lihat Tuhan. Baik kamu inatana do yumma bagay enam. Ayo mahida do tu ya amat tani halap mangumma inatana baper ho. Susah. Yumma ibana mainatong. Makasih kasihan. Tuhan menjawab doa kita. Tapi kamu nama sodong itu menangah. Ya Tuhan, ya Tuhan, ya Tuhan inna. Alai holat tubuh mau lihat ya Tuhan ya lusi hodo tangyaki. Lihat banyak hal yang tidak bisa kau katakan. Tapi saya harus katakan. Tuhan menjawab doamu. Karena apa? Roh Tuhan membantu kita mendoakan apa yang kita butuhkan. Ala itu isi tuaka anak kasihan dohot na pinilitna. Ima. Jadi suatu irupamu na sohyamar minggu sohyamar aha. Aka haton do diula. Saya tormurama tanyonon dai. Daun anak kasihan yang mengasihi aku. Inna do iso catatanna. Alanido molo takas doho. Anak kasihan na pinilit ni debata. Banyak hal yang tidak bisa kau ungkapkan dengan kata-katamu. Banyak hal yang tidak bisa kau rangkai dalam doamu. Tapi Tuhan tahu apa yang ada dalam isi hatimu. Idobanna didok di Romuelu 20 pitui. Dan Allah yang menyelidiki hati nurani mengetahui maksud roh itu. Ibo todo ni bagasar rohami. Dang boy di hatahoko. Di hatahon ibana may hobar tu nanay katahonommu naso kaluari. Alania kama. So tungadong ama madoko dakuboto martangiya. May lahida. Do martangiyang mahotorus. Dak sikop boy hatahonommu. Todi diurupi doho makatahon itu Tuhan. Amin. Salinai jangan pernah ragu. Kamu nggak bisa mengatakan dengan kata-kata. Tapi Tuhan tahu apa yang kamu butuhkan. Karena Tuhan itu menyelidiki hati. Sonari tabere. Najinalom ibagasan ngolumon. Boha. Hobar tu pangiduam mudoi sudi. Gudang do na di luar pikiranmu. Gudang. Alai di leo debatado dohonok kumatu hamudang nani jalom nuai imana hobar diho salina ida najinalom nuai imana hobar tuho ala boha ima pangalehon pangiduan ni tordii jalan nani uluan ni Tuhan. Amen. Atong molosoni unang bayak kon ngolu di luar ni. Amen. Margaha doa amang namar kursi roda. Amang manalu ipasu-pasu Tuhan imaho. Malum sahib mon. Hudok matu amang. Unang pikiri daw om manuang napas di lehot debatatu ho. Maralo do turoha dohot pikirammu. Alai todi madok omma na arga nabinain ni debata. Topuk ma kursi roda mi. Marhasonangan mau makuduliho.
Pangi doaku Tuhan, muluboi salpu ma osiana. Amin. Ada orang si kobo ima hebat ni todi. Isarihon. Ini adalah hal yang luar biasa, bagaimana Tuhan itu adalah Tuhan yang baik bagi semua orang. Sekalipun kamu tidak minta, tapi Tuhan memberikan itu bagi kehidupan. Amin. Boruah mainang. Boru manurung. Aman. Nah budok holam mudari halak batak go makuling. Saya hureh. Margahas halek mon. Oi boto bon, bah, jena so muli do beho. Tahu nggak be? Tangi aku muli mah itu ada, dapat maju do. Alai do honok kuma, unang sesali manangaha, alai manang naboha, om maju nadu menggan wae. Tuhan memberikan jodoh yang terbaik. Amin. Ise mai sonong marumah tangga liling, alai dang maranak do be. Coba tunjuk tangan, ayo, tinggi. Kudok. Dalam nama Tuhan, semoga rahimmu diberkati. Tahun depan seperti ini engkau melahirkan anak. Amin. Alai unang beban baen wae. Amin. Boido jalommu. Iyo di hotodido martangia ku Tuhan maka holam bartuna perlu. Hapor siai meda. Tiop, hamuna sumaranak ko dobe tiop. Haul inatamin. Haul. Peluk istrimu. Yang lain juga kalau ada suaminya di sampingnya. Tuhan, engkau tahu apa yang ada dalam hati nurani saya ini. Segala kerinduan saya. Tuhan tetapkan yang terbaik. Dan ajar saya menerima ini dalam sukacita. Amin. Atok tawodo? Songoni madok nangihuriaon. Maulia tema Tuhan godang doa kanauli di son. Ipasu-pasu de bata mahami saluhuna. Amin. Saya baca bagi kita Rom 8 ayat 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Allah turut bekerja dalam segala sesuatu mendatangkan kebaikan bagi mereka. Siapa itu? Bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Anggo haja hatam do diulaho hudo madang manupak tunadeng gani. Tapi ketika saudara berjalan sesuai dengan panggilanmu, saudara berjalan sesuai dengan keterpilihanmu, maka apapun yang kita lakukan ini, walaupun sekarang ini menghadapi hal sulit, semuanya pasti bermuara kepada kebaikan. Alani dodohonok kudo songonon. Halak napinili ni debata. Halak kasihan di debata. Dia memutuskan satu hal. Ketika dia melakukan sesuatu, itu hanya demi kemuliaan Tuhan. Amin. Salirai sudah kita madohon. AHP nahubai Tuhan. Sudah, sada dua tolu. AHP nahubai Tuhan. Mabai komar sangap doi. Mabai komar sangap doi. Titik. Tiop dah. AHP tabain ini harus menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Alani so dihargai portibio pedak porlui. So diapresiasi portibio pedak porlui. Tapi apa yang saya lakukan ini menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Alai bereng ma. Godang gona suharia do pihoti kima benadenggan. Godang. Burjuni roha do mamakuli. HP ibasipi ba. Burjuni roha do majalang. HP hola nuzungi tangan nai mailean nama aksial leizo. Burjuni roha do mangurupi. Alai mabibiati maibana tu iba. Dohonokku, jangan pernah berhenti menabur kebaikan. Sebab kebaikan yang kau lakukan sebagai orang terpilih, manupak tunadeng gadoyan. Jalon nadoi
ido banna dakya mariswang akasi ulaw na dengga di bagasan ngoluna ala di ulahon di mana doi hobartu keterpilihan ala nidang boy moru kualitas satabi madahamu kainang so tung morot kualitas ni seorang ibu ala godang nahurak cocok ijabu oleh nang boy sepakat kita ubo to godang do nambah beko marsak ido ban nahalak batak dang asal-asal dibayar istilah tu ibu pardi jabu pemilik rumah siapa ibu ingat dah pemilik rumah adalah seorang ibu alai unak pola gati surat ni jabu rohana mai bisi alani kualitasmu sebagai pemilik jaga. Jangan berhenti menabur kebaikan. Torucon. Ay hudo mada moloroi batu jabu ni sahalak molo tersenyum boy natai itu sudah bo. Alai moloro mai batu jabu amat tanai ina ma hormatna alai bo gini natai. Ma bikin dulu kopi, baik mak kopi. Kamu mah jaga kualitas, jaga om mudui. Ada lagi, akamu penariom mak, wah dong ko penari namurhing, suku maju hamuna, penari ikon segar doi, naneng dohonok kutu hamuna 5, boy do songo segar ribu himo torus jabu, bayang ko anggo tiki menari dah bah. Bayau nak kena masuk iba segar roh bering buhini alau natin. Bah, akka ibu-ibu cantik menyambut dah bah. Bah, boleh bayi noni jamu soni. Ai hinaot si pada anggoi luar ina mah. Ih, sina boleh maki bayi mekel sahuta. Ale hola satu jamu. Coba ada anak-anak di sini, mama siapa yang seperti itu? Ayo biar kita doakan cepat. Bima. Jaga toho do maralo dak pas tu nabaga sarrohami alayala ni hapor seo mude manupak tu nadeng gadui di boto hamudo ke evangelis na julu di hitan nah citang susah ay maulu hargai halaki alai diulah do tohonan nai bereng ma ngagudang luat ku jamitai molo husuk ku sada halak ise doho sianu dawa mang evangelia do bapa na zuluina hapi nga sukses aling dohonok kutu hita dak sude perbueni ngulu na niulemo jalom sonari ulu do hedwe ala ni jaga na sonari iban na seolo madok ibaga sa jamitakku molo mate ho anno na do honon ni hala ima anggona mate oddo toy ma benang mati do ibana daktar dok be mananga maklum meida sotungin na ala ni jaga sonari ala ni molo ning marpanu patuna dengkat do jaga otta doi berek ta buat contoh channel kitab mak tahu Musa siapa dia dulu dia kan sekolah di lingkungan istana lalu dia harus meninggalkan itu memimpin bangsa itu gabi terberita di mana terberita hacit. Lalu tahu Abraham dia meninggalkan kemewahannya ke negeri anta beranta kemapanannya ke negeri yang tidak dia tahu dia menderita tapi akhirnya menjadi bapak orang percaya. Lalu Yusuf tahu Yusuf dia adalah saudara yang sangat anak kesayangan alai sudah saudara-saudara membenci lalu dia menderita sampai di rumah Potifar dia dituduh mau menyelingkuhi. Alai ujungnya gabiahi bana raja. Aneng dohonota berakit-rakit dahulu setelah gelap ima molo sia kasih tonga kacipin wae tapi lihat berkat hutanya kom mahamuna sudir wasni huriau akada dana dan ya jarami akada dana napi nasupasu janana berhasil maya 2 culi buah maku dulu aja
Ise maison, anak kona nau karijo. Ma, sudah ku TF ya. Biar ada beli nuansa biru di pesta pargeheon. Sudah, Bu? Sudah. Nama aku bilu jay. Haci dona tubuh-tubuhan. Alay dukon wa ida dana kimago dona haci ti. Saluhuna do manupak tunadenggan karena kesetiaan kita di dalam Tuhan. Oleh karena itu saya harus katakan, jangan pernah ada mundur sekalipun banyak hal yang tidak masuk akalmu dalam kehidupan ini. Atau ngula maka mangda, sudah kita sudah dah, tahu dah. Manang dah boha beno, kubo to do haci do, posa do, dak cocok tu pikiranmu, alai ulama. Manang na bo HP patuduon di debatado mo si akanauli ibagasan goluon. Naparpudi ma. Sudi akan natadopi sada do tujuan ni lau tu hasi sikop ni goluta. Salinai sudi akan nataula sada do hasi sikop na dia mai sada do tujuan na imai tu hasi sikop ni goluta. Hubuat di kita Roma walu 20 sampai 30 dah. Usaha aja salinai dah. Tanya kamu dah. Sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya. Untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya, supaya ia, anaknya itu menjadi yang sulung. Dia tujuannya asa gabe sarupa hita dohot anak nai. Abe mauliate mamolo ringkas samo marminggu. Mauliate mamolo ringkas di huria. Ringkas martangiang. Alai cukup boholani dao. Iko gabe sarupa hita dohot debata. Anggo karakter ebo yang gobohi do dang mungkin. Alai pangalaho iko do songo pangalaho ni Kristus. Hidupan naro Paulus ikon songon surat ni Kristus mahamuna. Tu dia kita lau songon surat ni Kristus ima. Alanga saru pada hot debata. Boy pada honok kusongonon. Holat dibere kala bohim. Ikon uduk maimana. Naburzu do. Ibere kala bohim. Ngasaru pada hot Kristus. Mauliate ma Tuhan. Ngabe? Boy tapraktekon. Baik. Siana tuso buti baik sonong. Baik. Sudah mangihut dah. Baik. Ihut kamu ada dah. Tuna dong ambil baik. Baik namang. Tuna sampingnya mangi sonong. Ihut kamu baik majo. Asal ihut kamu hata koda. Dong. Di wajahmu kulihat Kristus. Salina gogo. Di wajahmu. Toh, baka mau kasih tuai jo. Berbalik jo bang. Tunai budi. Di wajahmu kulihat Kristus. Baik, baik, baik. Di wajahmu situa ino baik anggo bila bungu situa di wajahmu abe ba tanggung jawab tadi tanggung jawab ima ada nak situa nami ada ima molo ngaboy so ni ngana be mulak tuhamu na maon pasu-pasu di batama ita ka mga teh. Molo jupangi rumah tangga, jupangi persauran. Kita ini sudah semakin serupa dengan Kristus. Mersangat ma Tuhan. Di pangsu-pangsu de batama, sudeka ruas ni huria kuala tungkalon. Gabe halak, natorus, majalo hinauli ni debata. Di pasikok debatama, karena kita semua adalah orang terpilih dan orang kesayangannya. Amin martang yang mahita. Jehovah mauliate ma Tuhan. Dihatam na usaha Tuhami akan na pinilik mo dohami hasiam mo dohami tarida ma panupak ni di bagasan bulu nami bahwa dalam segala hal Tuhan turut bekerja diurupi hodo hami di hagalion nami dakolan fisik alai gudang na subuh huah tahu kami di tanggiang nami ala ni borak ni ngulu nami. Tapi Tuhan membantu kami melalui roh menyampaikan seluruh permohonan kami itu. Ala ni dohonon nami bahwa hidup kami sekarang adalah jawaban dari setiap doa-doa kami. Hidup kami ini adalah hidup yang terbaik.
Tidak ada yang perlu kami sesali. Alani ahape tahu na hula kami mabeko marsanga may. Molo tukula kami noni gudang namaralo tu pikiran nami dang mundur behami. Karena pada waktunya semua akan mengarah kepada kebaikan. Manupak tunadenggad dosa luhukna. Jala hasarupaw nami dohoto. Ima pasikopon ngulu nami. Pasu maruas ni huriamon. Lumubi akaama na marpesta parheheo. Di sadarion. Mulak matohonan sahalah haamaw ni. Jala hot may ditongan ni bagas. Hot may ditongan ni parsaoran. Hot may nang ditongan ni huria. Si partangi yang mahami sa luhukna. Asiroham pesta nami sa dariope pasuma mabay ko marsanga di bagasan Kristus Yesus mauliate madiho. Amen.